si nilihin pen Bokajan LA Presiden hoi pen kacesong kardom karbiang long arat lapen NCL pandame pipajer ponglo kardom lasi non nilitum APHLC lake all party hills leader conference pulo lasi nilihin pen kachuni rikang tung ba nilitum LA hoi pen kachuni rikang tung bang lahen lo ke damtang nili MLA karja puta ong dung akar bila pen inglong asotum nang cerabun si vote nang pidun si pinang ana bangke nile tum phan attack nang rung pon lu lapen adun thu MAC election hutame nile tum kile damun e adim antame rat tum through social media pen birta kecepa choi pen laposon ahok pet alam APHLC tum akethan kimum ahok pu ajoine MAC election hut ana bangke ong thu muchora vote bang le tum long pon score pon lo lasi lake karbi arat lapen inglong akhe mate tribals do an isi nangkang hon pon lapen ahok kachesong pusi alang tum nang hok pon sinile tum phan vote nang pipon lo lasi choropar piglo lapen non bangke lahen lo MP kilik la MP kilik abang kopia posya kenang sot ma polo tangte ile tum article 244A Hemprek autonomous state aphan ile tum non ake hai sar jai ka thar phansine tum APHLC pen ke alangli phansi invite pon lo lasi kopia posi kang vai ponang kok ma polo tangte alangli apuna chak chok lim artale langnam da chok lim kacharli le langnam da chok lim lapen alangli service ke klem tame India along ke kang tu nailo IAS lasi constitution abang ke alangli ing chap ing krung thek pe me lasi non parliament long alangli phan toidon lo polo tangte lake hemprek aphan tame che danon thekpo 244A aphan tame alangli ahok pet pen speaker atum long parliament long bill ta pon po lapen palong vek po lasi alangli phan ke pahai nangkok ba ke pahai nangji polam the bangal handu atema itum ke thek the tum hale tum toidun lo polo tangte lake saigi yoilo lake ke damtang na itum thek pon long lo IMP domanda nili amen pupelo sitame non abangke ile tum ahok pet apuna chak songja si tum ke long lo posi nangli tum karbiang long east west lapen NC Hills di Mahasau ke the ke dinga tum an organization atum lapen kachongda atum lapen boreng ke claim atum contractors atum andame non apor karbi lapen inglong aso aral tum kisung thek tik aporlo aposi nangli tum tame matha parsik pontha vote jokja prang nangli tum elongri e det elongri e sumar aphan chimatha ponra elamiki ijutang jubat itum reng nangji pula bangsu matha pon pen APHLC aphan vote jok pontha posi nilihin pen ba nilitum Bokajan LA ahin pen tame nangli tum phan chuning ri pon lo symbol bang nange pipon laken tum phan la napit pulo yo scissors pulo English pen ke lasi nil tum phan APHLC aphan ke nang pipon lo government of India tum lapen tum ta deng pon lo lasi labangso ong dung tum ke mang hu ta do ko ka theklang sita mang hu nang nelo non bangke la napir bang sine tum long pon lo lasi chethan ponang po lapen atok anu non son network avia dim do kok ta hailang kili damunia dim do kok ta hailang mini sitame chuning ri pon lo ong dung la phone ke ot thek ba arjang tang tum an bangke cepaduk pon sinang ba cepaduk pon tha atok anu non son sarpi tum non son long ke mobile avida ji ke than phasung krung lake itum door to door si ahem tu nitum dam si visit dam si la tum than mum pon ang kok po lahen lo nitum ahin pen ki pachini ke la si mang hunang nelo komania bang jong si nang tum ge peneng torchlight si ke en bote punang pamang hunta hai sita kalilo la government of India pen si nitum phan napida assemble bang ke nang pipon de lo kamang hunai alam thang davelo pini penamat chethan ponang poposi neli karbiang long arat east west lapen di Mahasau atung pandame chuning report democratic country polotangte itum rat along sejakong do ke chengsi tum chini nang po lapen labangso rat along muluk along sejakong dokok apot labangso kili ka bangke free and fair polo itum salak le pin pen chetheng che chok che pin pen si labangso kilik pidunai election pidunai lasi komadnia bang pujong si tangka ki pipen vote ke number i polo tangte lake bribery polo IPC Indian Penal Code section angdeng pi pharoi sira trok si kepra isi bia long sidu kadake ladak e long bangke candidate pusidak pulo electoral right labangso
ateng pensi IPC 171 B ateng pensi alang paning saipon po ningkan isian jel do nai la lapen fine da chitu nangji lake tangkapen ke number ilo la bangke lapen isi do thulang personation at election pulo komane abang phi jongsi vote chejok dam po ke dam unahut lele aprang komane abang phu jok pidat hai de lapen aja ka tumangke ke jokji atum avotar satum bang thiara pitame kapre ka tum jok pidat diti lason do rigging hedi aron repen laposon do apot lason do kok polotang te lata section 171 F pensi IPC pensi ing saipon po lake la sidak a punishment bang lason lo whoever commits the offense of undue influence or personation at election shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 1 year with fine or with both po sidak to ningkan sian hem kang samdu nangji lapen fine la chitu nangji lasi kidamtang BJP ba Indian National Congress atum dame Congress atum dame la puson si ke nam ke jor polason do la si non bangke komad ne jong si thegon long lok pote tum video record dun denang po camera pen click dun denang po la pen chief electoral officer long si labang so evidence mati la so video hui bangke lo nang po la tum pan engke model code of conduct arona teng pen la tum maning sai pon po la hen lo ka kinang so video komane kilik dun pen long lok penang tum pan video dang pima foto dang pi petenang tum bang so kirap dunia son awal sai itegi ma lake APHLC ben kaida chi sigding lo ne tumke pipon po atema laso pena pot si mesena leader tumke kaida high headed lo muni tum mat si tangka ke doma lason si namdam po baidam po hor ok tangka pen di ke ther ke hap la pen ke ther ke hap ta long le de itum chini nangji lasi komat ne abang phujong si ajara party da me APHLC long dunri nangreng soji vote jok dunri puki pudokok polotang te lake IPC section pen 506 ateng pen lata pabon unlo itu makes threatening a case lo criminal intimidation polo lake ke ther ke hap pen la poson dokok pote tharo phora throk a section pen IPC pen insai pon unlo lahen so no long rong long penangan rong kitiap la person al julong kita foto la pen video lo elang kita ahok pep no la model kodong kodak lagi det pen la bangso sai claim long ma government scheme ma mukha long lelo lake lake long lelo thema non kopilo polotangte government ben ke pangda ke election arui bina kaposi election a phansi matha chodang pu kapre ke mulo election tangde result tangde nangklem lingklem hola banga kapre lo stamen non election kili kaposi lahai ke chipangui ponolo lasi model code of conduct polotangte labangso ingthir jirpen kili kipat doje phan aron atang ke pincong do lasi laso aron atang ke pincong hello model code of conduct kopuson si la CM atumta la soi se ke claim nang po MP atum koson lo non bang ke MP non ke kilik lo mati di la si gari motor pinineta amethang la council pen keron pon gari motor pipine bang ke enlong lelo number peranda bang etang pula ke tum APHLC pen ki puberty nang ko kalam the bangala hen lo latum ke inglong akhe arat phan ke langslet pik ha constitution ke toka hut pen tame isi a group atum do hala 1947 malom penta la ladak constituent assembly debate along hala 60 long hala dak lang lote theklong po inglong aso tum phan ke puda ke tok di kopi si jakong pinang po latum phan autonomy pinang po latum ke barma cheka juji konane dam juji latum ke inglong tum chingrum de ji inglong aso tum pusi hadak constituent assembly debate long sikitok la pot si latum ke BJP phan jakong ki pi pulotang te ultimately itum phan kachepa vir son si mandat po lapen apot latum non constitution mate det ki maron dame ki lari phansi latum chisik atema secular po award latum ki pabe det pen ki pabe det je phansi non UCC na introduce lo uniform civil code one nation one law one religion one culture po laso nang introduce ye phansi nang introduce kali lo dak bilanda nang le lo non ek ka cheplang thu po lake article 44 India constitution ateng pen lasi la jong si nang pilud lo polotang te secular award ke thilot po avidat po secular award le avelo pote itum religion dharmo atum bang freedom avidat po ladak kapre ele tum karbiang bong tame kirim name hedi for example no aron bando aron kimido lason thaksi along chudo christian do satsang taho pipine do ladak dasi ilitum
afan jongsi BJP atum hailo pulo tangte lahai andai tum aviyat pu lakela tumge kicak tangalam lo lapen lok sila tumge panarni tame vote kachorek dampen election cipahai bom lo lasi laso a election pulo tangte nili kachuning ri bangke lake ile tum tribal atum a election bin nong lo long ri long pat kachira ja pan lasi lason ake no ke paklem kle dia ja pan BJP pan tum vote pipe dia nangpo APHLC pan pihai lo pulo tangte hemprek kinang je son an voreng warsa development an tame ni tum van et po lake manifesto long ta tok dak lo lapen ile tum rat aphan noni nili jungjung pen akar I ke lahan lo itum kar biang long arat bayan sil arat doan bandame isi change wanang kacelar wanang owe kimi tum aningkan dame kamatha amang kahe mandam mo Charlie tanglo pote voreng long ji ason long ji puning ke thepen se Charlie bom lo apia potom tame pa Charlie bom lo ador kiso school dame tojon bom lo sedame ituma phan akang ting ang deng sinon nang bipon ko kason se theklong lasi non owe kimi to mangke labang so akang ting ang deng amang doing tung telo pier thesi ka char kang tung lo e long ri donang ji e khai reng nang ji Charlie amu tai tum paprangon thek nang ji lalo te ile tum akenang ja son an tame tum che song pon thekpo lain lo tum pen paklang pon ki lasi APHLC phanjong si tum vote pi pen pe hai theklo pote hemprek tame van bek poposi nili tum rada phan tame lam chak pi pon lo kardom